Толэз келяны но тулыс куазез пумитаны туэ Кез ёрослы шуд усиз. Элькун Масленица, яке Вӧйдыр праздник, 11-тӥзэ радъяське. Арлы быдэ ужрадэ пыриськисьёслэн лыдзы йылэ. Туэ та праздник огазеяз 16 ёросъёсысь 5000 пала куноосты. Весна на подходе. Всё, хватит. Отпуск у тебя. Ты что, трудоголица? Тол келян выжыосызъя ӟуч праздник. Озьы ке но, со котьку пусйиськиз удмурт калыкен. Кема дыр ӵоже удмуртъёс язычникъёс вал. Котькуд вакытлэн нимысьтыз инмарез вань шуыса оскылӥзы. Али адӟисько, что Удмуртиын улӥсь калыкъёслы туж матын инкуазь луэ. Татын ми пумитаськом тулысэз, келяськомы толэз. Ульчаостӥ куинь пар валэн ворттылон улонысь уг кошкы, но арысь аре та валъёслэн вылтуссы пичияк воштӥське. Кезын радъяськем тол келян ужрадын таӵе валъёсты возьматӥзы. Валъёсты сямен ик таоссэ но лентаосын, гырлыосын чебермало. Дышем йылолъя куро-мунёез гурттӥ ворттылыто, тол куазен люкисько. Та праздник милемды огазея, трос пӧртэм национальностен адямиос та праздникын участвовать каро. И районын но ми тань шуиськом, трос уло удмуртъёс но, ӟучъёс но, бигеръёс но, башкиръёс но, чеченъёс но, мукет национальность но, ми ваньмыныз тупаса улӥськом. Кыӵе тол келян шулдыръяськонъёстэк но шудонъёстэк. Таяз учыре но соос тырмыт вал. Котькудӥз кӧт тырмона шутэтскиз. Пётр Пушкин, Гуля Габи, Юрий Зелёники, «Мынам Удмуртие» телеканал.